Bang. Wah, lu lah, lu mulu sini lagi. Ngapain lu? Nih, gua lagi makan nih. Ketan sama risol. Jajanannya di Condet. Lu kalau ke Condet makan sini ya. Ah, gua mau makan lagi. Mana? Lu ngapa masih sini aja sih? Mau ngapain sih? Hah? Lu mau tahu nih, ini nih rasanya nih. Nih gua jelasin ya. Ini ketan. Ini risol. Udah garot tuh dikit tuh. Nah, rasanya enak. Udah lama jualan, Bang. Ya, lumayan dah. Ya ada, kita ngurusin usaha orang tua ya udah ada 7 tahunan deh. Waktu itu pertama siapa, Bang? Ya? Waktu pertama siapa, Bang? Waktu pertama itu babe dagang. Kalau babe dagang dari tahun 85 deh. Dari tahun 85 sampai kemarin dia meninggal 2010. Nah, kita tinggal nerusin. Kalau ini buka jam berapa ke jam berapa, Bang? Dari dulu sih malam ya, jam 2-an, karena banyak permintaan pada maju, jamnya dimajuin. Jadinya sekarang habis maghrib bukanya. Sampai habis ya? Ya, sehabisnya deh. Paling jam 10 paling ini juga. Namanya risol apa, Bang? Risol Pok Nanung. Condet ya? Ya. Apaan? Gue nanya sama lo. Hah? Apaan Ibu. lagi sih? Hah? Kalau dijadiin film, lo ini cocoknya judulnya apa ya? Judul film apaan emang? Gak tahu. Film Indonesia. Gue tahu. Film apaan? Apaan emang? Saya dan dia adalah pengabdi pisang. Pisang, pisang, mana pisang saya? Pisang. Ini pisang goreng namanya nih. Enak, lu kudu nyobain. Nambah, Bang.